ntchito zachitukuko. Yemwe anali mwini wake wa hotela ya Amaryllis wakana kukambirana ndi komiti ya ku nyumba ya malamulo ya park nkhani yokhudza kugulitsidwa kwa hotelayi komanso pa ulemba nkhani. Ndipo nthambi yona za mabwalo a milandu mdziko muno yachititsa mwambo okumbukira maloya komanso oweruza milandu omwe anamwalira. Tindize komanso zina zambiri ndipo ndikupemphani kuti tikhale limodzi. Boma la Malawi lasaina mgwirizano wa ndalama zokwana 23 billion kwacha ndi boma la Iceland zomwe zithandizire maboma a Salima, Balaka ndi Machinga kuti adzipereka ntchito zofunika pa moyo wa anthu a mabomawa. Nduna yoona zachuma a Joseph Mwanamvekha komanso nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri ndomwe asaina mgwirizano mu mzinda wa Lilongwe. Austin Fukula ali ndi zambiri. Nduna yoona zachumayi a Mwanamvekha ayamikira dziko la Iceland kamba kuonjezera maboma atatu kuti azipindula ndi ntchito yoonetsetsa kuti anthu akupeza zinthu zofunikira monga za umoyo, madzi abwino komanso maphunziro. Wathokoza Iceland chifukwa ithandiza kwambiri kuti ma services athu amene maboma atatuwa ku Balaka, Machinga komanso ku Salima kuti moyo wa anthu aku Salima, moyo wa anthu aku Balaka komanso ku Machinga usinthe. Chifukwa ndalama zimene zigwiritsidwa ntchito kumbali ya za umoyo tipitanso ku maphunziro komanso ku nkhani ya climate change. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri ati unduna wawo uonetsetsa kuti maboma omwe apindule agwire mopindulira madera akumidzi kuti azipeza zinthu zofunikira mosavuta. Zinthu zingapo zimene zimayenera kuti zikhale pa ndalama iliyonse imene ukulandira kuchokera kwa partner. Tikuyenera kuti tikhale osamalitsa magwiritsidwe ntchito a ndalama zathu. Mukugula kwathu tionetsetse kuti tikugula moyenerera malingana ndi mitengo yoyenera. Mukuchita execute kwathu tionetsetse kuti quality ilipo komanso nthawi yagwirika, tagwira nthawi ndicho linga chokuti ma effects ena amene amatha kubwera kudzasokoneza asakhalepo. Mmodzi mwa akuluakulu ku embassy ya Iceland dziko muno a David Bjarnason ati ali ndi chiyembekezo kuti maboma a Machinga, Balaka komanso Salima agwira ntchito yomokomera anthu m'maboma awo. Iwo ati maboma awo akuyenera kugwira molimbika komanso kuchita zinthu poyera kamba kuti thandizo lomwe akupereka ndilotengera amene akugwirira ntchito zawo. Kuonjezera kwa maboma atatu ena ku ntchito yolimbikitsa kuti anthu adzipeza madzi abwino, za umoyo komanso maphunziro ndi zina kwadza kutsatira ntchito yomweyi yomwe yakhala yopambana m'maboma amangochi komanso nkhotakota yomwe dziko la Iceland lakhala likupereka ndalama zake. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana aulumali ndi chisamaliro cha anthu a Mary Navicha apempha anthu mdziko muno kuti azizidalira pa ntchito zachitukuko cha madera m'malo mongodalira maiko ndi mabungwe ena. Navicha ayankhula izi ku Lilongwe pamwambo okhazikitsa mwezi olimbikitsa kugwira ntchito zachitukuko. Trinity Kapamtengo ali ndi ripoti. Navicha ati dziko la Malawi likulephera kukwaniritsa zina mwa ntchito zachitukuko kamba kuti anthu ambiri safuna kugwira ntchito zothandiza madera awo paokha popanda kulandira malipiro. Iwo ati anthu ambiri sakukonza zinthu monga milatho, kulambula misewu, ngakhalenso sukulu ndi zina koma kudalira chithandizo kuchokera ku mabungwe ndi ena akufuna kwabwino. Mwa ichi Navicha ati mwezi olimbikitsa kugwira ntchito zachitukuko podzithandiza anaukhazikitsa ndi cholinga chofuna kubwezeretsa malingaliro ofuna kuchita zinthu modzidalira. Mwezi umenewu ndi mwezi ofunikira umene ndikupempha amalawi onse wina aliyense mosayang'anira chimene ali, kaya ali maofisi aboma, kaya ali ku private sector, kaya ali ku midzi, aliyense adzuke atenge mbali. Izi nzofunikira chifukwa nthawi zina kudalira kuthandizidwa pa chilichonse tsiku lina dziko lanu limaonongeka. Chifukwa chake tikuyenera nthawi zina zinthu kupanga tokha kuti ngakhale utithandiza ngati sanabwere koma dziko lathu lizipita chitsogolo kolingana ndi agenda 2063.
kupatula kukhazikitsa mweziwu, ndunayi yapereka galimoto ku nthambi ya chitukuko cha madera ndi njinga za moto zisanu ndi zitatu ku makhonsolo a maboma osiyanasiyana ndi cholinga chofuna kulimbikitsa ntchito zawo. Mmodzi mwa akuluakulu ogwira ntchito za chitukuko m'boma la Kasungu, Atopsi Kachere, ati njinga yomwe alandira ithandiza kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito m'bomali maka pofikira madera ambiri. Ife ngati district komanso mwina ngati azanga amene alandiranso njinga zimene zitithandizira kufikira midzi ambiri. Ntchito yathu imakhala yopita kwambiri m'midzi kugwira ntchito ndi anthu, ma VDC, ma ADC and even ma villages. Imafuna mayendedwe pafupi. Makhonsolo a maboma a Blantyre, Kasungu, Mchinji, Kalonga, Machinga, Mangochi, Phalombe ndi Chitipa ndomwe alandira njingazi. Trinity Kaphantengo, MBC, Lilongwe. Nduna yona za mtengatenga ajape Muhango yatsimikizira anthu okhala m'boma la Mulanje ndi madera ozungulira kuti mlatho wa Nthuchira omwe uli pa mkando aumaliza kuumanga chaka chino chisanathe. Ndunayi yayankhula izi pomwe inakaona momwe ntchito yomanga mlatho ikuyendera. Mese Zamawa ali ndi ripoti. Amhango anavomereza kuti ntchito yomanga mlathowu yachedwadi kamba ka mvula komanso kusowa kwa ndalama zakunja. Iwo ati dziko la Malawi ladutsa m'mavuto azachuma omwe boma likupitirirabe kukonza. Komabe iwo ati panopa kontrakitala yemwe akugwira ntchitoyi amupatsa ndalama pafupifupi 5 billion kwacha kuti ntchitoyi ipitirire. Kubwera kuno kuthuchira lero lino ndi uthenga wokwanira kwa anthu akuno kumulanje, ku Phalombe, Chilazulu, Thyolo, kuti boma la Profesa Arthur Peter Mutharika mkulukoto namba 2 ndikufuna lionetsetse kuti mlatho umenewu umalizike chifukwa wachedwa. Kuchedwako ndiyesa pali zifukwa zimene ifenso katikunduna mwina tagwizana nazo, chifukwa palibe munthu amene amayiuza mvula kuti yambani lero kapena muleke mawa. Mvula imakhala ndi nyengo yake. Nthawi ya mvula siku zonse kana kumanga misewu zimayima, chifukwa palibe amene angati kumagwira ntchito m'madzi. Choncho chifukwa chimenechi tikuona ngati kuti kuchedwako pang'ono kukumveka. Ndifo kuona kuti contractor wayambapo mvula imene yasiyamu mutakuona zimene zikuchitika kumbuyoku. Ntchitoyo ikuyenda ndi kukhulupirira kuti imene mvula yadulamu ithamanga kwambiri chifukwa contractor makobiri amene osonali vuto lina tamupatsa. Ndipo mkulu ona zomangamanga ku bungwe la Roads Authority, Engineer Flora Hauya, wati ndalama zogwirira ntchitoyi anazonjezera kufika pa 8.9 billion kwacha kamba kakugwa kwa ndalama ya kwacha. Ntchitoyi monga taonera maspani atatu anamaliza kuti changotsala ndi kuti ayike deki. Komano panopa tikumalizisa abatment yomalizira ndi pia imodzi. Tikamaliza zimenezo ndiye kuti contractor akhala ready kuti amalize bridge yonse. Ndipo poyankhula phungu wa dera la Mulanje Pasani Mariam Ajidu wati kuonongeka kwa mlathowu kukusokoneza mayendedwe anthu komanso zokolola popeza mlathowu uli pa msika pomwe anthu amagulitsa ndi kugula zinthu. Anthu akwathu amagwisa ntchito mlathowu kupita kugulitsa malonda awo. Ndi chifukwa choti unaonongeka kwambiri akhala kukanika kuti adutse kuti apite akagulitse malonda. So kukonza kwa mlathowu kwathandiza anthu ambiri ndithu komanso kuthandiza kukweza business kudera kwathu. Kampani ya Mark Constructions Limited ndiyo ikugwira ntchito yomanga mlathowu. Mercy Zamawa, MBC, Mulanje. Wapampando pamene komiti ya nyumba ya malamulo yochita kalondolondo wa chuma cha boma park ikupitirira kufufuza mmene bungwe loona za ndalama za anthu opuma ntchito boma linagulira hotelo ya Amaryllis. Wapampando wa komiti makamaka wapampando wa Yusuf Investments omwe ndi eni ake a hotelayi a Shiraz Yusuf akana kukambirana ndi komiti atikamba kuti amafuna kuti zokambiranazi zichitike popanda ulemba nkhani komanso pasakhale ojambula.
Ayusuf omwe anafika ku nyumba ya malamulo kummawa lero ati iwo amafuna kuti zinthu zikhale chomwechi kambaka kuti ali ndi nkhawa pa chitetezo chawo. Koma wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya park Atulinje Muluzi ati zifukwa zimene apereka Ayusuf zinali zosagwira mtima, ndipo atakambirana pa nkhani awauza Ayusuf kuti ayambe abwerera ndi kudikira zotsatira pa nkhani. MBC inalankhula ndi Amuluzi. Tipitirizabe sitima ngati nyumba chifukwa chomwe ife tikuyesesa kupeza ndi chenicheni choti tauza Malawi chomwe chinachitika pa za malonda onse amene akhalira okulitsa hotelo imeneyi kuti Amalawi onse kunjako adziwe choona chenicheni. Ndi ife sitima koma tizipitirizabe. Awa chavuta kwambiri ndi akuopa kunjako ndi kusekirita yawo kuti akaonekera kunja kuti Amalawi adziwe kuti Yusuf uja ndi uyu akhala ndi mantha kwambiri fato timene mukuziwa meza kazi kuchitikira kunjako amenyena kumagwidwa kumakasungidwa fokuti mina nkhani yoti ya ndalama ndiwo beamopa nkhani ngati imene. Ndipo mmodzi mwa mamembala a park Anowe Olipipa anati akhala akulembera kalata kwa sipikala kuti amve choyenera kuchita pa nkhaniyi. Mwefe kuno ngati parliament timakhala ndi ndondomeko kuti munthu akatero zimakhala zotani ndi talembera tauza speaker kuti titakumana ndi anthuwa awa ndi mmene anenera Yusuf Investment atali mavuto awa ndesi ndikudziwa kuti tsogolo liperekedwa bwanji kunoko ndi maloya athu komanso mulembera Attorney General kuti atipatse opinion chifukwa anthu anenanso nkhani inonena kuti ifeyo ngati committee zimene zizodabwitsa kuti no tikakumana nawo live amanena kuti ifeyo ngati committee tilibe mphamvu yoti tipange investigate company imene ili yoti si company ya boma. Koma tikanena tikumana nawo kumbali amavomera kuti kumbali tikhoza kumana nawo, koma tikakumana live pamakhala no zifukwa zimene zonse zonsezo ifeyo tipanga report poti inatipatsa mphamvu yoti tifufuze tipange kafukufuku ndi nyumba ya malamulo. Nthambi yona za mabwalo a milandu mdziko muno ya Malawi Judiciary yachititsa mwambo okumbukira maloya komanso oweruza milandu omwe amwalira posachedwapa. Mwambo wachitikira ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre. Mutenga wake wa chipepeso ku mabanja pafupifupi 17 omwe ataya achibale awo, mkulu wa majaji Rezini Mzikamanda wati gululi linatumikira dziko la Malawi mwa ukadaulo. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Telson Magombo. Mabanja omwe abale awo anagwira ntchito ngati maloya komanso ena ngati oweruza milandu anali nawo pamwambo okumbukira adindowa omwe wachitikira mu mzinda wa Blantyre. Achisomo Nsokera ndi mmodzi wa akuluakulu aku Malawi Judiciary ndipo akulankhula m'malo mwa mkulu wa majaji mdziko muno pomwe akusindika kufunika kwa mwambowu. Mwambowu ndofunikira kwambiri chifukwa ntchito yathu ngati mabwalo a milandu amene timaweruza milandu komanso amene amayimirira anthu amene abweretsa milanduyo maloya. Timati ndi practice, ndi ntchito imene munthu umakhala ukutswirika pamene uli ndi zaka zambiri. Zogwira ntchitoyo ndi anzathu amene anatisiya anali atakhala ndi upangiri waukulu chifukwa cha zaka zimene anakhala kugwira ntchitoyo. Ndi timawakumbukira, kuwalemekeza komanso kudzikumbutsa ife kunena kuti ngakhale iwo anatisiya koma tili nawo mafailo a ntchito zawo. Mawu ake mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Frank Feruk Mbeta wati anthuwa azawakumbukira mpaka kale ngati anthu amene anali akadaulo pa ntchito yawo. Kukhala lawyer kapena judge or magistrate ndi chinthu choti ndichamtengo wapatali, zimafunika kulimbikira, kudzipereka, kudzichepetsa, kupanga zinthu mona mtima. Ndiye ndi zinthu zonena kuti abale amenewa anagwira ntchito yawo motamandika. Pachifukwa chimenecho nthawi zambiri timakhala ndi mpata owakumbukira mwapaderadera monga anthu tinagwira ntchito either ngati judicial officers kapena apo ngati maloya. Komanso timaphunzirako zingapo kuchokera m'magwidwe awo a ntchito kuti amene tidakhala moyo fe tikugwira ntchito tizindikire kuna kuti ndi udindo ogwira ntchito moonetsetsa kuti dziko lathu lipindule
pa upangiri umene tili nawo. mtsogoleri wa Malawi Law Society ndi a Davis Njovu ndipo nawo akuthirapo ndemanga. Choyamba tinene ichi kuti tsiku la lero ndi tsiku la chisoni komanso ndi tsiku la chimwemwe chifukwa chakuti tikukumbukira abale athu amene ena anali ogamula milandu ngati majaji kapena magistrate, ena anali aphunzitsi aku university, ena anali maloya amene amayimira anthu milandu makhoti komanso makampani ndi zina zotero. Anthu amenewa kuti muwayang'ane aliyense payekha anadzipereka kwathunthu ndipo mu nthawi yochepa anakwanitsa kupanga zinthu zambiri zomwe mpaka napano tikugwiritsabe ntchito ndiye zikupereka ngati chilimbikitso kwa ife amene tatsala. Ena mwa oweruza milandu komanso maloya omwe awakumbukira pa mwambo wapaderawu ku Blantyre ndi kuphatikizapo Asoka Banda, Akandako Mhone, Profesa Mgei Kanyongolo, Adaliso Ntambo komanso Arafu Kasambala. Mwambo ngati omwewu unachitika mchaka cha 2023. Mukondera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tunenso mitu yake. Boma la Malawi lasainira mgwirizano wa ndalama zokwana 23 biliyoni kwacha ndi boma la Iceland zomwe zipindulire maboma atatu pa ntchito zachitukuko. Yemwe anali mwini wake wa hotela ya Amaryllis wakana kukambirana ndi komiti ya ku nyumba ya malamulo ya park nkhani yokhudza kugulitsidwa kwa hotelayi komanso pa ulemba nkhani. Ndipo nthambi yona za mabwalo a milandu mdziko muno yachititsa mwambo okumbukira maloya komanso oweruza milandu omwe anamwalira. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Sukulu ya zaukachenjede ya University of Malawi UNIMA yati ndi yodzipereka kulimbikitsa maphunziro omwe angathandize kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Wachiwiri kwa chancellor wa UNIMA Profesa Samson Sajidu wanena izi kuzomba pomwe koyamba sukuluyi yaphunzitsa anthu 20 pa maphunziro a mmera mpoyamba a Bachelor of Early Childhood Development. Charles Pensoro and ripoti. Poyankhula pamwambo wopereka masatifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya UNIMA kuzomba, Profesa Sajidu anati sukulu ya UNIMA yakhala yoyamba pa sukulu zaukachenjede za boma kupereka maphunziro a mtunduwu. Malinga ndi Profesa Sajidu, kuyambitsa kwa maphunzirowa ndi mbali imodzi yakupita patsogolo komwe sukuluyi yaonetsa. Palinso maprogramu anyuwani amene tayambisa and graduation iyi mmene ndimanenera kuti ndikoyamba. Pali zambiri zina ngati zakafukufuku kunkhani yochita kukhala ndi mapepala kulongosola zakafukufuku panopa kukutuluka mapepala ochuluka kwambiri. Mlembi wamkulu mu nduna za maphunziro Akeni Ndala ndiwo anali mulendo olemekezeka pa mwambowu. Pomwe amapempha ophunzira kukagwiritsa ntchito luso lomwe aphunzira, Andala anayamikira sukulu ya UNIMA ponena kuti ikuchita zinthu mogwirizana ndi zomwe boma likufuna potukula maphunziro a mmera mpoyamba. Mungamene amanenera a president athu kuti tikuyenera kukhala kuyang'ana kwambiri za maphunziro amene ali ana apansi amene amakhala ngati ku nasare. Munga ife ya unduna taona kuti ndi chinthu chimene chitithandiza kwambiri chifukwa madigiri amene atuluka kunoko akhala othandiza kwambiri kuti aphunzitsi amene wawa, anthu amene wawa, magraduates amene wawa akathandizana kuphunzitsa aphunzitsi. Ndipo Esther Chipanda ndi mmodzi mwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo a mmera mpoyamba pa sukuluyi. Iye wati cholinga chake ndi kudziwitsa komanso kuphunzitsa anthu ubwino wa maphunziro a mmera mpoyamba. Ndifuna ndiziona kwambiri zokhuza ana kagulidwe kawo mu magawo siyanasiyana, mu nkhani za kadyedwe kabwino, za kagulidwe kawo kamaphunziro awo. Pambali pa ophunzira 20 omwe amachita maphunziro a mmera mpoyamba pa sukuluyi, panalinso ena omwe ndi pafupifupi 880 omwe alandira masatifiketi, madiploma ndi madigiri pa maphunziro osiyanasiyana. Mwa ophunzirawo 402 ndi akazi pomwe 480 ndi amuna. Charles Pensulo, MBC, Zomba.
Meya wa mzinda wa Mzuzu Chiyembekezo Moses wati ndiokhutira ndi momwe gawo lachiwiri la katemera opereka polio katemera wa polio likuyendera mu mzindawo. Meyayo amayankhula izi atendera ena mwamalo omwe akuperekera katemerayo monga ku skulu ya Kids Garden, ku skulu ya primary ya Chiwavi komanso ku dera la Chiwavi. Mekrina Chilwa walemba ripoti ili. Poyankhula atayendera ena mwamalo omwe akuperekera katemerayo, Moses anati ndi zolimbikitsa kuti makolo amvetsetsa ndi kuzindikira ubwino wa katemera wa polio. Tinagwisa ntchito mafumu, tinagwisa ntchito ma counselors, tinagwisa ntchito azibusa azipembedzo kuti atithandizire ndi zikuoneka kuti zatheka ndipo zikutheka ndikupera kufika kumapeto kwa vaccine amene tikhala ndi zotsatira zabwino. Mmodzi mwa akuluakulu woyendetsa sukulu ya Kids Garden, Ash Rashid Bano, kwati ntchitoyi ikuyenda bwino pa sukuluyi. Zinthu za polio ndizofunika kwambiri makamaka kwa ana zimene akukula. Ndiye zimene akupanga ameya, zimene akupanga UNICEF, zimene akupanga boma la Malawi kugwira ntchito kwambiri. Ntchito yopereka katemera wa polio ikufikira ana obadwa kumene kufikira zaka 9. Ogwira ntchito za umoyo akupereka katemera wa mkamwa msukulu komanso akuyenda khomo ndi khomo pofuna kuonetsetsa kuti ana onse alandira katemerayo. Gawo lachiwiri la katemera wa polio linayamba pa 27 April ndipo likuyembekezeka kutha pa 30 April 2026. Meklina Chirwa, MBC, Mzuzu. Ndipo munkhani za masewero, kampani ya njinga za moto ya King Boss yati ndiyodzipereka kulimbikitsa ubale wabwino ndi apolisi pokweza ntchito zachitetezo mdziko muno. Mneneri wa kampani Idana Nkhoma wanena izi pomwe amapereka uniform ya mpira wa miyendo ku polisi ya Mzuzu. Tionge Mbeyo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Ludovico Nyinenda. Kutsatira kupereka thandizo la ndalama zokwana 200 million kwacha ku timu ya mpira wa miyendo ya Mighty Wanderers pokonzekera zoyendesera ntchito za masewero mu mpikisano wa ligi ya FDH ya chaka chino. Kampani ya njinga za moto ya King Boss yathandizanso apolisi aku Mzuzu ndi uniform ya mpira wa miyendo. Mneneri wa kampani Aidan Nkhoma ati cholinga chawo ndi kupititsa patsogolo masewero a mpira wa miyendo komanso masewero ena pakati pa apolisi mdziko muno. Ankhoma alimbikisanso makampani ndi mabungwe a mdziko muno kuti agwirane manja ndi apolisi pothana ndi mavuto omwe apolisi amakumana nawo. Tachiona kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti tiziwane ndi azathu apolisi popeza chilichonse chikachitika timayenera kuti taziwisa apolisi kambava kayatani ka munthu apanga chani. Mwachoncho taganiza kuti tipange nawo ubale malingana ndi chitetezo momwe mmaziwira kuti apolisi ndi abale athu. Mmodzi mwa akuluakulu a polisi mchigawo cha kumpoto Alex Chibwana wati thandizoli labwera pa nthawi yake ndipo lithandizira pa nkhani za umoyo pakati pa apolisi. Mumadziwa ntchito ife apolisi ntchito ya twija imakhaso including sports. Tikagwira ntchito tsiku lachitatu Inspector General Mauti zikhala ndi kumawu tikagwira ntchito masana tizitenga nawo pati pa nkhani ya sports pakuti uniform manager itithandiza kwambiri. Pakadali pano kampani yalengeza kuti ipereke thandizo la katundu osiyanasiyana kwa apolisi mdziko muno monga malaya ozitetezera ku ngozi ndi katundu wina polimbikisa chitetezo. Pomaliza nkhani zathu na inso mitu yake. Boma la Malawi lasainira mgwirizano wa ndalama zokwana 23 billion kwacha ndi boma la Iceland zomwe zipindulire maboma atatu pa ntchito zachitukuko. Yemwe anali mwini wake wa hotela ya Amaryllis wakana kukambirana ndi komiti ya ku nyumba ya malamulo ya park nkhani yokhudza kugulitsidwa kwa hotelayi komanso pa ulemba nkhani. Ndipo nthambi yona za mabwalo a milandu mdziko muno yachititsa mwambo okumbukira maloya komanso oweruza milandu omwe anamwalira.
mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Tauson Kamalata. Tukufunirani usiku wabwino. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it. This isn't just another launch. It's the beginning of advanced broadcasts. Unveiling soon on NBC. Stay ready. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyoyandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri zomwe zinatulumutsa mnzakeyo ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mnzakeyo popupa madzi ochuluka. Komatu Bruno Salota chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtuwagalu kulira kuyesa umu ndi umu. Ayi ndithu injini sidzalira. Kwina kunso ndiye kuti mlimi mzake uja anakasokolosanso chake chidamwene pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magesi adzuwa kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po kuthirira munda onse. Apatu ndiye kuti aja odalira pampu ya petro ndi diesel tikudaliri kamukamu kulimbana nayo injini. Anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi zina zotero, mene pampu ya magesi adzuwa simalira zambiri ayi. Sankha wekha. Mukafuna yenu pampu tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu kapena kungoyimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 143. Synthesis Agriculture, upama kwacha ndi ulime.